Así es como Japón borra un edificio del mapa sin que nadie lo note, como si fuera chocolate derritiéndose, sin explosiones, sin ruido y sin levantar polvo. Lo llaman demolición descendente. Primero cubren el edificio con una estructura de 4 pisos como si lo abrazaran. Luego desde adentro lo desmontan hacia abajo piso por piso. Mientras afuera todo parece tranquilo, adentro hay grúas hidráulicas, sensores y sistemas digitales que desmantelan cada piso en solo 4 días. Lo increíble, clasifican y reciclan materiales en tiempo real. Este sistema puede desmontar 40 pisos en menos de 6 meses. Y lo mejor, es tan silencioso que se puede usar junto a hospitales o escuelas, sin que nadie se entere. Fue desarrollado por empresas como Taisei y Kajima, que encontraron la solución perfecta para ciudades densas como Tokio. En vez de destruir con fuerza bruta, Japón desmonta con precisión, porque a veces, para cambiar el paisaje, hay que hacerlo en silencio.